Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang semuanya. Hari ini kita akan melakukan operasional and maintenance penggantian oli mesin hidran. Oke, langkah pertama yang harus kita lakukan adalah mempersiapkan alat-alat yang akan kita gunakan untuk mengganti oli mesin hidran ini. Alat yang harus kita gunakan adalah satu set kunci ringkas dan tang. Langkah pertama yang harus kita lakukan adalah melepas baut aki agar tidak mengganggu proses penggantian oli mesin hidran. Melihat kegiatan proses penggantian oli mesin hidran ini, kita simak video selanjutnya. Selamat siang, selamat datang di Optik Serpong. Kali ini kita lagi ada pekerjaan penggantian oli mesin hidran. Di sini saya lagi pusing nih cara buat masukin olinya, itu sebelah mana, yang di sini apa yang sebelah sini? Karena cup olinya itu ada dua. Jadi di sini juga ada, di sana juga ada. Bingung saya jadinya nih. Tapi jangan bingung, kita harus bisa, kita harus semangat, kita harus buktikan bahwa kita bisa ganti oli. Yuk, mari kita cek kembali. Kita cek buka dulu di sini. Ini oli dengan kapasitas 3,318 liter. Ini posisinya sudah habis. Sudah kita kuras tadi. Sudah kita bersihkan untuk membuktikan bahwa ini sudah sampai kita olinya. Inilah oli yang sesungguhnya. Oli mesin hidran sudah lama ini diganti, kita ganti sekarang. Betul sekali ya guys ya. Ini oli hidrannya. Ini betul sekali. Oke, kita kembali cek kembali. Oli yang kita gunakan untuk mesin hidran Serpong pakai Pertamina Meditra. Oke. Ganti oli mesin hidran. Oli ini boleh campur pun. Ini abunya kegedean ini. Kayaknya dua deh. Banyak. Kapasitasnya. Kenapa? Dua dikit lumayan. Ngomong sendiri. Enggak, kalau lebih 2 meter buat saya di kali. Ya. Yang benar ya. Ini oli Meditra Pertamina. Kan murah kan? Ayo kurang 5 liter. Kayaknya kurang. Tambah lagi berarti ternyata 5 liter kita isi kurang. Nah, kita isi lagi. Habis 8 gue lagi kalau kita ini nggak ini kayaknya. Oh, masih di sana. Ya. Masih di itu kocok. Berarti belum bisa dijalan ya. Jangan lupa berdoa dan kita bekerja.
penggantian oli mesin hidran di Optik Serpong. Lebihnya kami mohon maaf, atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Safety.